Muhterem Qırım musulmanları, sayğılı vetandaşlar! Allah Taalâ bu sene da İslâmnıñ ekinci büyük bayramına, Qurban bayramına bizlerge yetişmege nasip etti. Bu muqaddes bayram künleri hepimiz bir-birimizi Qurban bayramnen hayırlap, Allah rizası içün qurban çalıp ve o etleri ihtiyac olğanlarğa dağıtıp, aqraba ve dost bağlarımızı qavilleştirecek. Aynı zamanda dünyanı tutqan İslâm dinimiz bu muqaddes bayram künlerinden dindaşlarımızğa sıñırsız vetanperverlik duyğularını, adaletli milliy areketimizde yenilmez ruh ve küç-ğayret, bir-birimizge ürmet, sevgi ve birdemlik bağışlay. Şunıñ içün dört kün devam etecek Qurban bayramında beraberligimizi daa ziyade numayış eteyik. Qartlarımızğa, soy-aqrabalarımızğa, hasta ve çaresizlerge ziyaret yapqanda Rusiye işğalciler tarafından hapiske bıraqılğan ya da qaçırılğan ya da diger repressiyalarğa urulğan semetdeşlerimizin evlerine de barayıq. Bu ağır devirde milletimiznen bayram künleri birlikte olmaq içün qırımtatar diasporamız da bilgili areketler alıp bardı. Qırımdaki çoq köylerde ve qasabalarda Meclis azaları yardımınen diasporamız ve dışarıdaki dindaşlarımız tarafından bağışlanğan qurbanlar kesilecek. Allah çalğan qurbanlarımıznı qabul eylesin ve daima halqımızın imayecisi olsun. Acayip Qırım Vetanımıza saip olmaq yolunda Yüce Rabbimiz milletimizge ve insanlarımızğa bütün işlerinde doğru ve adaletli yollarını köstersin. Allah Taalâ bizim Qırım yurtumızı adaletsizliknen ve basqınnen kelgen, qırımlılarğa duşman olğan rus işğalcilerden tezden-tez boşatmasına yardımcı olsun. Qırımtatar Milliy Meclis adından cümlenizge sağlıq, baht-seadet, bol sofralar, quvançlı künler tileyim. Hepimizge Qurban bayramı hayırlı ve mubarek olsun! Allah Taalâ nice bayramlarğa sağ-selâmet qavuşmaqnı nasip eylesin!